okupatsirani nkhanizi ndine Chisomo Nyoenda. Poyamba mitu yake. Bungwe la APAM lapempha aphungu wa nyumba ya malamulo kuti athandize kuthana ndi mchitidwe ofukula manda a anthu akhungu la Chialubino. Mtsogoleri wa chipani cha UTM Dalitso Kabambe wati nkoyenera kuti makhonsolo azilandira ndalama zosachepera 100 billion kwacha pa chaka. Kafukufuku wa bungwe la EKAMA waonetsa kuti gawo loyamba la ndondomeko ya zachuma Ebenezer Malawi APAM ladandaula ndi kupitirira kwa mchitidwe ofukula manda omwe anayikamo matupi a anthu akhungu la Chialubino mdziko lino. Mtsogoleri wa APAM Yang Muhamba wati mwachitsanzo nkhani zotere zinayi zachitika chaka chino chokha. Iwo anena izi dzulo atakumana ndi komiti ya nyumba ya malamulo yoona za chisamaliro cha anthu pa mavuto omwe akukhudza anthu akhungu la Chialubino. Winston Kaimira ali ndi zambiri mu ripoti ili. Nkhani zinayi zokhudza kufukula manda omwe anayikamo matupi a anthu akhungu la Chialubino akuti zachitika chaka chino maboma monga Mulanje ndi Kasungu. Mtsogoleri wa bungwe la anthu omwe ali ndi khungu la Chialubino Yang Muhamba wapempha akuluakulu osiyanasiyana kuti achite kanthu pofuna kuthana ndi izi. Iwo apemphanso komiti ya nyumba ya malamulo yoona za chisamaliro cha anthu kuti ithandize kupempha boma kuti liwonjezere ndalama zomwe zingathandize anthu a Chialubino magawo osiyanasiyana. Tikaona chaka chino mataksi ambiri achitika ndofukulidwa manda. Ndeti nanena kunena kuti timakumana ndi mavuto kwambiri tikaona mu district mwathu mu machairs athu kuti apange access ndalama kuchoka social welfare kuti ziyathandizire nkhani ya manda kufukulidwa zimakhala zovuta. Ndeti manena aso kunena kuti pakhale directive yonena kuti anthu aku social welfare aziziwa kuti pali lamulo lokuti ndalama zimayenera kupangidwa lilizi kuti manda a munthu a Chialubino atetezedwe. Bungwelo latinso lili ndi nkhawa kuti mwina nkhani zokhudza kuchitira nkhanza anthu akhungu la Chialubino zingakwere m'dziko lino pomwe chisankho chayandikira. Wachiwiri kwa wapampando wa komitiyo Bernard Chitekwe wati komitiyo ikumana ndi akuluakulu oyenera pa madandaulowa. Kudandaula kwawo kunaikunena kuti nthawi zambiri samatha kupatsidwa danga lopeza ndalama kupyolera ku nduna wa zachisamaliro cha anthu kudzera ku department ya za aulumali. Kufotokoza kwawo anatiuzabe kuti mchaka chapitachi anathandizikako kawiri kokha. Pempho la APAM lakuti ndalama za ntchito zake zomwe zimadzera ku nduna wa zachisamaliro cha anthu zikwere ladza pomwe nyumba ya malamulo ikuunika ndondomeko ya zachuma chaka chino kufikira chamawa. Winston Kaimira, Zodiac Lilongwe. Mtsogoleri wa chipani cha UTM Dr. Dalitso Kabambe wati khonsolo ya boma iliyonse mdziko muno imayenera kulandira ndalama zosachepera 100 billion kwacha pa chaka kuti idzigwiritsa ntchito zachitukuko moyenera. Polankhula kumwanza pa msonkhano wolimbikitsa anthu kulembetsa mkaundula wa chisankho, Dr. Kabambe wati kutero kutha kuthandiza makhonsolo kugwira ntchito zachitukuko zokhazikika mwa iwo okha. Pakadali pano mneneri wa chipanichi yemwenso akufuna kudzapikisana pa udindo wa phungu wa nyumba ya malamulo wa dera lapakati kumwanza Felix Njawala wati boma lionetsetse kuti ndalama zomwe likutolera pa chipata cha Mwanza zikupindulira anthu m'bomali. Kasimobi ali ndi zambiri. Mtsogoleri wa chipani cha UTM Dr. Dalitso Kabambe wati akazangomusankha kukhala mtsogoleri wa dziko lino azaonetsetsa kuti boma lililonse likulandira 100 billion kwacha kuchoka ku ndondomeko ya zachuma ya boma yapachaka zothandiza kupititsa patsogolo ntchito zachitukuko monga zomangamanga. Boma lililonse lilipatse minimum of 100 billion kwacha pachaka. Titamabweza zimezo kwa zaka 100 billion kwacha, 100 billion for 5 good years. Boma ngati la Mwanza lizapeza katula sintha kopsa sedi masewera. Misewu yonse imene alibe phula ikidwa phula. Kumene kulibe magetsi, kulibe madzi abwino, kupita madzi abwino ndi magetsi. Pazakalembera wa chisankho yemwe ali mkati m'maboma ena kuphatikizapo Mwanza, mtsogoleri wa chipani cha UTM uyu wapempha onse omwe anafika pa zaka zoponya voti kuti akalembetse mkaundula wa chisankho kuti azathe kutenga nawo gawo pa chisankho cha mchaka chammawa. Anthu akalembetse cholinga chaka chamawa dzayivotere UTM. Ndeife UTM takonzeka tilolembo machaka chamawa tukapempha akalembetsa azati chivotere chaka chamawa. Mneneri wa chipani cha UTM Felix Njawala omwenso akufuna kupikisana nawo ngati phungu wa nyumba ya malamulo dera pakati kumwanza wapempha boma kuti lionetsetse kuti ndalama zomwe boma lili kupanga kudzera pa chipata cha Pamwanza zikupinduliranso anthu a mboma la Mwanza. Ndi nthawi yokuti boma lidziyang'ana kumwanza kuno. Ineyo chimene chiso nchina chimene chapangitsa kuti ndikhale ndi chidwi kwambiri kuti
ndiyime chifukwa zikuoneka kuti kunoko kukufunika munthu onena kuti adziluza boma chilungamo. akuluakulu ena a UTM omwe anali nawo pa misonkhano yoyimayimayi ndi wachiwiri kwa purezidenti wa chipanichi ku chigawo chakummwera a Richard Makondi, mlembi wamkulu wa chipanichi a Willet Kalonga, mkulu wokonza zinthu mchipanichi a Hashim Banda komanso mkulu wona za chinyamata a Penjan Kaluwa. M'malo mwa bungwe la Seed Traders Association lati nduna ya zaulimi ya Sam Kawale ikunama ponena kuti dziko lino likukumana ndi vuto lakusowa kwa mbewu yovomerezeka chifukwa pa msika pali mbewu yosiyanasiyana yomwe ndi yovomerezeka. Ndunayi inauza nyumba ya malamulo kuti pa msika palibe mbewu yovomerezeka ndipo yochepa yomwe ikupezekapo ndi yokwera mtengo kotero alimi ambiri sangathe kufikira. Mawu ake Profesa Lefson Jiwaula wa ku Mwapacha Institute wati ngati zomwe anena Kawale ndi zoona mdziko muno mutha kukhala vuto la njala. Winnie Luembe ali ndi zambiri. Mkulu wona za malonda ku bungwe la Seed Traders a Supply Chisi ati mantha akusowa kwa mbewu ya chimanga akuchoka poti alimi anazolowera mbewu zina za chimanga zomwe zikusowadi m'misika. Kotero Achisi ati mitundu ya mbewu zina yomwe ndi yovomerezeka zilipo m'misika ya dziko lino. Sizoona kwenikweni kuti pa msika palibe mbewu. Fa ifeyo tikaenda magoldira tikumapeza mbewuzo. So chomwe tichitira nchakuti pali mtundu lina ya mbewu yomwe ndi yotchuka kwambiri. Ndiye chifukwa cha mavuto azanyengo ndi zinthu zina mbewu imene sana ichulukise kwambiri ndi imene ili yocheperako koma kunena kuti mbewu patseka palibe izo sizoona kwenikweni. Iwo alimbikitsa alimi kuti apite ku sitolo zogulitsa mbewu koma akapeze mitundu ya mbewu zabwino komanso zovomerezeka. Lolemba nduna yona za malimidwe ya Sam Kawale inauza nyumba ya malamulo kuti pa msika pali mbewu yovomerezeka yochepa zomwe zikubweretsa chiopsezo kuti vutoli likhudza zokolola komanso kapezekedwe ka chakudya chakachamawa. Mkulu wona za kafukufuku ku Mwapacha Institute Profesa Levison Chiwaula wati ngati zomwe anena ndunazi zili zoona zikhala zovuta chifukwa zokolola zichepa. Ngati mbewu zovomerezeka pa msika palibe zoza kuti ndoti zokolola zichepa chifukwa ndoti alimi akhala kuti akugwiritsa ntchito mbewu zosavomerezeka kuti mulimi akolole zokolola zokwanira kapena zochuluka zimatengera kuti agwiritse ntchito mbewu yabwino, nthaka yake ikhale yabwino, mvula igwe bwino. Ngati momwe zakhala zikukhalira m'mbuyomu boma layikaso ndalama zochuluka ku ntchito ya zipangizo zotsika mtengo ndi cholinga chofuna kuthana ndi vuto la njala. Bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation lalembera unduna wa zachitetezo cha mdziko kuti uonesetse kuti ntchito yofufuza ziwawa zomwe zinachitika pa zionetsero zimene magulu ena anakonza ku Lilongwe sabata yatha iyende mosabisa kanthu. Mkulu wa bungweli a Michael Kayatsa wati undunawu ubwere poyera kufotokoza ndondomeko zomwe ukutsata kuti pakhala kuchita zinthu poyera komanso ufotokoze nthawi yomwe uchite kafukufukuyu momwe ananenera mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera. Imon Piringu walemba ripoti ili. Mkulu wa bungwe lomenyera ufulu wa anthu la CHRR a Michael Kayatsa wati unduna wa zachitetezo cha mdziko limodzi ndi nthambi zachitetezo utengeka fukufuku okhudza ziwawa pandale ndi chidwi chachikulu. Akayatsa apemphanso undunawo kuti uchite kafukufuku poyera kuti onse okhudzidwa akumane ndi lamulo koma atsindika kuti undunawo ubwere poyera kufotokoza momwe ugwirire ntchitoyi. Iwo komabe ayamikira mtsogoleri wa dziko lino a Lazarus Chakwera polamula kuti pakhale kafukufuku pa ziwawazi zomwe ati zikuzetsa mantha kwa Amalawi ochuluka. Amalawi ambiri akuyenera kuti akhale ndi chikhulupiriro. Muchikhulupiriro chimene chikhalapo ngati apolisi akugwira ntchito yawo mosiyangana mbali ndiye kuti zinthu zikachitika motomo kuti malamulo aphwanyidwa kugwira ntchito ndithu mosiyangana kuti ochita zimenezo ndi ndani mange onse amene akhudzidwa komanso makhoti athu agwira ntchito kupitiriza zilango zokhwima. Koma tukatswiri pandale a George Phiri wati akuona kuti atsogoleri a ndale alibe chidwi pa nkhaniyi. Unduna wa Homeland Security uyankhe bwino pamene papa kuti chimayenera kuchitika njani pamalo pomwepa pamene panala polisi pamene pamachitikira zinthu pamene papa amene wanalipo agwidwe amenewo atsekeredwe kenako azifufuza zinazo. Izi zikudza patangopita sabata zochepa mabaunsa ena onyamula zikwanja atalepheretsa zionetsero za zipani zotsutsa boma komanso zina zomwe linakonza ndi bungwe la CDED. M'malo mwa Zodiac mu mzinda wa Lilongwe ndine Imon Piringu.
chipani cha MCP chatsutsa zomwe anthu ena akunena kuti chabera ganizo la chipani cha UTM pokonza msonkhano wa achinyamata ophatikiza ndi zoyimbayimba loweruka likudzali pa bwalo la Sivo ku Lilongwe. Mmodzi mwa akuluakulu a chipanichi omwe akonza zochitikazi Engineer Vitumbiko Mumba watiuza kuti ganizoli ndi lofuna kulimbikitsa achinyamata kuti alembetse mkaundula wa chisankho. Aino mboni wanji kuti iwone amene ayamba kulinga zimenezi izi popeza kuti ineyo poyamba ndinatenga munthu wina wake kuti akhale event manager andinayamba na izi wamba Oktoba mwezi omwe chaka chomwe chino komano meeting yeneni yopangano shape concept yonse kuti tikhala bwanji napanga pa 19 November ndipo siku lomwelo anapita ku Sivo katenga quotation komano zathu wanayamba kulengeza izi pa 22 November 3 days after zokapana zanga ndi manager amene ocha ndinamuyitana kuti akuda bwana pakhala izi zokhala bwanji ndi number nonse pa phone ipa mungamaliza interview ndikuoneseni kuti muzose kutsimikize even quotation yako Sivo tupasaniso dated kuti date yake ndi ili ndemuone kuti anthuwa anayamapanga nawo silitiro ndemuone kuti anaba ideas zake ndi ndani. Mtsogoleri wa achinyamata mchipani cha UTM Alfredo Kispenjani Kaluwa wati sangalankhule zambiri kamba kuti amalawi eni ndi omwe akudziwa chilungamo. Kuna vakiso tizithaso kumaona zinthu mezikuendera chigalesa kuzowa kuti akulu aja panova kudutsa process yofuna kupanga kuchira convention ije inaganga kuti inabalalisako pamona chikulirachi so tiwena ndamvesese mwena afunaso kuti akhale relevant politically so komabe zili choncho ife cholinga chathu mene timabwera ndi ganizo limenelo meti ndi ganizo zimene choti achinyamata akalembetse maunyinji so ngati iwo atapezeke kuti kudzera kuzimene akupanga achinyamata ambiri akalembesa ndokuti even ma objectives achiyo ngati UTM ngati movement ndotakwaniritsidwa komanso ndokuti achinyamata amene atapite kumene koko ambiri ngati kuti apezeka kuti kwapita anyamata suti nda MCP fa panopa dziko limuna anthu osiyanasiyana komanso ngati movement ife tilokondwera kuti ambali ya boma MCP akumakhala inspired ndi maganizidwe athu akumakhala inspired ndi kachitidwe kathu ka zinthu tikanakondwa kuti amumvesereso bwinobwino president wathu DK zimene akumakamba akhale inspired abereso ziwiri zitatu. Mukuonera nkhani pano pa Zodiac ndi zambiri khalani pomwepo. Takulandiraninso tionenso mitu ya nkhanizi pamene tikupitirira. Bungwe la APAM lapempha aphungu a nyumba ya malamulo kuti athandize kuthana ndi mchitidwe ofukula manda a anthu akhungu la Albino. Mtsogoleri wa chipani cha UTM Dalitso Kabambe wati nkoyenera kuti makhonsolo adzilandira ndalama zosachepera 100 billion kwacha pa chaka. Kafukufuku wa bungwe la EKAMA waonetsa kuti gawo loyamba la ndondomeko ya zachuma silinayende bwino. Ndipo munkhani zina anthu oposa 79 afa ndi nthenda yachilendo kumwera chakumadzulo mdziko la DRC. Kupitirira ndi nkhanizi kauniuni wa bungwe la akatswiri a zachuma Economics Association of Malawi EKAMA okhudza ndondomeko ya chuma cha dziko lino wasonyeza kuti ndondomeko ya chaka cha 2024-2025 sinachite bwino mgawo loyamba. Polankhula pamwambo opereka zotsatira za kauniuniyu mtsogoleri wa bungweli Dr. Bertha Bangala wati ndondomekoyi sinachite bwino kwakukulu kamba kuti dziko lino lalephera kutola ndalama zochuluka kudzera ku misonkho ndi thandizo kuchoka ku mayiko ena. Wapampando wa komiti ya nyumba ya malamulo yoona zachuma a Gladys Ganda wati komiti iyi ikumana ndi bungwe lotolera misonkho la MRA pankhani koma mkulu wa Oxfam mdziko lino alingalireni Mihowa wati ngakhale kuti ndondomekoyi kwakukulu sinachite bwino pali zina zomwe boma likuyesetsa. Ndi adziwitse aboma makamaka SPC Secretary of the President kuti ayang'ane kwambiri ndondomeko za boma mmene amayendetsera ma project amenewa mwina achepetseko aduledule nthambi zina za boma kuti pakakhala project zinazo zisamakhalemo chifukwa kuchedwa kwa nthambi imodzi kukusonyeza kuti project ichedwa ikachedwa project
kukusonyeza kuti ikumana ndi zokhoma zina nkupezeka kuti ndalama zikungonjezekera. Muone project inali ya 2.8 million pane kuthamangira almost 3 billion. Ya inali 2.8 billion pane kuthamangira 3 billion kwacha. Ndalama zimezi kwa ife ya Malawi amene timapereka misonkho ndi ndalama zambiri basi. Komanso mwina ndalama zimezi kadagwiritsa ntchito maproject ena amene akusowa ndalama ngati masukulu, zipatala, mankhwala zina zotero. So tikadasepa ndalama zimenezi ngati boma litayika ndondomeko yokhazikika osati yochita involve ma department ambirimbiri ya boma. Komiti ya nyumba ya malamulo yona zachitetezo yadandaula ndi kuchedwa kwa ntchito ya boma yomanga nyumba 10,000 zakugwira ntchito zachitetezo. Wapampando wa komitiyo Salim Bagas wati mwachitsanzo ntchito yomanga nyumba 50 ku likulu la polisi ku Lilongwe yachedwa pafupifupi zaka zinayi. Iyo anena izi dzulo pomwe anakumana ndi akuluakulu a unduna wa zamalo komanso a polisi pa nkhaniyi. Ndi adziwitse aboma makamaka SPC, Secretary of the President, kuti ayang'ane kwambiri ndondomeko za boma mmene amayendetsera maproject amenewa, mwina achepetseko aduledule nthambi zina za boma kuti pakakhala project zinazo zisamakhalemo, chifukwa kuchedwa kwa nthambi imodzi kukusonyeza kuti project ichedwa. Ikachedwa project kukusonyeza kuti ikumana ndi zokhoma zina nkupezeka kuti ndalama zikungonjezekera. Muone project inali ya 2.8 million pane kuthamangira almost 3 billion. Ya inali 2.8 billion pane kuthamangira 3 billion kwacha. Ndalama zimezi kwa ife ya Malawi amene timapereka misonkho ndi ndalama zambiri basi. Komanso mwina ndalama zimezi kadagwiritsa ntchito maproject ena amene akusowa ndalama ngati masukulu, zipatala, mankhwala zina zotero. So tikadasepa ndalama zimenezi ngati boma litayika ndondomeko yokhazikika osati yochita involve ma department ambirimbiri. Pakanali pano mlembi wamkulu mu unduna wa zamalo a David Chilonga wati pachitika zakupsa pomwe nyumba 4,000 akuzimanga kudzera mu project iyi. Kwambiri tapanga kale handover nyumba zimene anayambirira kupatsidwa kuti amange ma contractors ku Bangwe, ku Ndilande, ku Nzuzu, kwa Jenda, malo osiyanasiyana. Kwa pali malo ena amene ma contract ataperekedwa kuma contractors sakanatha kuyamba mwansanga chifukwa cha ma issues ngati kuti mwina padali chimanga timadikira kuti akolole, pena panali nkhani za milandu ya malo kumenemo ndimene mwakhanga timachedwa kuphatikizapo area 30. Kwa area 30 ko anadzati mitsaso ya polisi asite kuti mapulaniwo awunikireso bwino kusite. Zimenezo ndi mavuto ena contractor oti kwachitika devaluation zakhanga tisachedwetsa koma timaliza ndithu mwansanga. Zangotsala kuyika mawaya amagetsi, kulumikiza ku Eskom, kulumikiza madzi, mwina ikakale matiles koma mwina ofunika ike matiles. Ndi akapanga zimenezo ndi kuti madzi azenda bwinobwino atipatsa contractor kuti tipereke. Chipani chotsutsa cha Democratic Progressive Party chati kuyendetsa ndondomeko ya zachuma yowunikidwanso ya chaka cha 2024-2025 kukhala kovuta chifukwa njira zina zochepetsera kusaka zachuma nzosatheka. Mneneri wa chipani cha DPP pa nkhani ya zachuma a Joseph Mwanamveka wati kukwaniritsa ndondomekoyi nkovuta chifukwa chuma sichikuyenda bwino. Winston Kaimira ali ndi zambiri. Mneneri wa chipani cha DPP pa nkhani za chuma nyumba ya malamulo a Joseph Mwanamveka wati ganizo la boma loti mtsogoleri wa dziko lino, wachiwiri wake, nduna, aphungu a nyumba ya malamulo ndi akuluakulu ena a boma adzipereka msonkho wa VAT pogula galimoto sizipindulira dziko lino. Mwanamveka ati ambiri mwa adindo omwe ali mipando yawo kamba kuwavotera anagula kale galimoto ndipo atsala ndi nthawi yochepa kuti achoke maudindo awo. VAT apanga limu magambo akati kuti aliyesana panga ngasitemu yangosala waniye aliyese mutamfusa wina aliyese munomo onduna apanga kale VAT. Komanso nkhani ya tax stamp si kuti ndiyo yamba anamba kale mfuse kuti ku MRA anapanga kale. Iwa kutinso akudabwa kuti boma likufuna kuti anjinga za moto zakabaza apereke ndalama zolembetsera njinga zawo. Akabaza ndamene amene amapeza zochepa kwambiri. Ndi kuwauza kuti azipita ku MRA azikakhoma msonkho
paine ndi chipongwe basa. Amwanamveka akuti boma likanachepetsa maulendo a mtsogoleri wa dziko lino komanso nduna zomwe zimaonongetsa ndalama zakunja. Ndipo wapampando wa bungwe la National Advocacy Platform NAP a Benedicto Kondowe naye wayankhulapo. Timayang'ana kunena kuti kodi ndalama zimene zagwira ntchito yake motani, chifukwa zikuyenera zikafikira Malawi amene ndiwoyenerera kuti akathe kufikiridwa kugwiritsa ntchito budget. Ndondomeko ya zachuma yakwera kuchoka pa 5.99 trillion kwacha kufika pa 6.04 trillion kwacha. Winston Kaimira, Zodiac Lilongwe. Munkhani zina anthu oposa 79 afa ndi nthenda yachilendo yomwe ikuyambitsa zizindikiro monga zachimfine kumwera chakumadzulo mdziko la Democratic Republic of Congo. Unduna wa zaumoyo kumeneko wati anthu ambiri omwe amwalira ndi azaka pakati pa 15 ndi 18. Anthu oposa 300 akuti atenga kachilombo ka nthendayi ndipo akuonetsa zizindikiro monga kutentha thupi, mutu, kutuluka mamina ochuluka ndi chifuwa, kupuma movutikira komanso kuchepa kwa magazi mthupi. Magulu othandiza anthu awatumiza ku chigawo cha Kwango makamdera la Panzi komwe nthendayi yafala kwambiri kuti ayese kuthana nayo. Ndipo mkulu wa bungwe la zaumoyo pa dziko lonse World Health Organization mu Africa wauza BBC kuti atumiza akatswiri ku madera okhudzidwa kukafufuza gwero la nthendayi.